No yog lub 1079 os. Ntawm peb zaum no rov qab los snow zaum ob rau xyoo tshiab 2026 no na. Es kev dawb paug xwb, tsis xav txog tias yuav muaj snow los li os. Dhau snow kawg li, los tseem rov qab ntsib snow dua thiab. Qhov no ces nce puag saum roob saum ub lawm na, kuv tsev neeg Hmoob Yaj. Es peb teb chaws twb tsis npaj chaw snow li os, tsis muaj tsheb kaus snow, peb tsis muaj ib qho snow plow li na.